Аламай күн сыламынан айхал буолун күөх экранынан көрөр тапталлаах Ньыбачаамыт нэһилиэгин олохтоохторо уонна ыалдьыттара. Кулун тутар ый Дьөһөгөй ыйа. Хараҥа аҕыйаан, сырдык баһыйыытын Дьөһөгөй ыйынан бэлиэтиибит. Дьөһөгөй диэн айыы, кини үһүс халлааҥҥа олорор. Хабырыттар хабараан тымныыга халыҥ хаары хаһан, хагдаҥ сэтиэнэҕи хадьырыйан, сахам тымныы кыһынын туоруур сахам сылгылара барахсаттар, мин дьэбир тимир көҕөччөрдөрүм, мин тулуурдаах улаан тураҕастарым, мин ахсым саалыр дьаҕылларым, мин сыыдам саһыл кэрэлэрим, эһиги буолаҕыт сахам сылгылара. Инньэ диэн туран, истиҥ сэһэргэһии түмсүүгэ биэриибит иккис эфирын саҕалыыбыт. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэлэн олорор, өр сылларга Ньурбачаан орто оскуолатыгар алын кылаас учууталынан үтүө суобастаахтык үлэлээбит, үлэ бэтэрээнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, сылгы иитиитинэн дьарыгырар Далбар Хотуммут Эдуара Алексеевна Григорьева. Үтүө күнүнэн, Эдуарда Алексеевна. Үтүө күнүнэн. Кэрэ бастатан туран, эйигин, аан дойду ааспыт аан дойду дьахталлар күннэринэн илиигин истиҥник эҕэрдэлиибин уонна биһиги ыҥырыыбытын ылынан, биһиэхэ мааны ыалдьыт буолан кэлэн олороргутугар барҕа махтал тылбыт этэбит. Дэрэ уонна кэпсэтиибитигэр, сэһэргэһиибитигэр аа-дьуо киириэххэйиҥ. Саха киһитэ сиргэ түспүт сиригэ, окко түспүт оҥоһуута сылгылыын үөрэ-дьүөрэ, кыттыгас дьылҕалаах. Киһи уонна сылгы бэйэлэрин өйдөһөр, өрүсүһэр, өйдүүн-санаалыын биир буолаллар дииллэр. Сылгы биһиэхэ дурда-хахха араҥаччылыыр күүс дэнэр. Бу этиини эһиги туттунугутуй? Олус сөптөөх дии саныыбын. Үөрэх куйахтаах дьөһүөйү оҕото биһиэхэ үлэни, хаһаайын буолууну, этэх хаһаайыстыбалаах буолууну уонна бары бары коллективно оҕолорунан инникинэн бииргэ дьаһанар үөрэтэр. Эдуард эһиги бу сылгы иитиитинэн хас сыллаахха дьарыгырбыккытый? Биһиги дойдубутугар көһөн кэлэн баран 1995 сыллаах аан бастаан эһиги Григорьев Семен Николаевич убаһары эбитэ. Онтон сылтаан салгыы биһиги Дьэ онтон уопсайынан дьиэ кылларын, муҥку көрдөрүн иитии эмиэ туспа ыарахаттардаах буолар дииллэрбит. Ото бу сылгыны иитэргэ эһиги ыарахаттары көрсөҕүт? Ыарахаттардаах тоҕо буолар дииллэрбит. Кыһын бу тымныы маҥайга сыһыары булан кэлээһин, Онтон бу мин холобура билбэппин дии, бу холобура саҥа төрөөбүт улунтан улаатыан диэри кимнин аатыналар? Саас биэрэ саас төрүүллэр уна бастаан документик киирбит. Онтон алта ыйыттан саҕалаан күһүн убаһа Убаһа буолла. Убаһа онтон эдиилигэр тыы. Онтон оҕолоругар кыдык Онтон дьэ сылгыны бу өҥнөрүнэн, дьүһүннэринэн хатаҕар. Сылгыны сылгы мынаһайда уонна дойду-дойду устунан ааттаталыыр. Бу биһиэхэ буоллаҕына мин үрдэххэ манна удьуор сылгыһыт өр сылларга сылгыһыттыы сылдьыбыт Мясоедов Мясоедов Валерий Николаевичтан сылгы өҥүнэр ааны ыйыттан турардаахпын. Кини миэхэ сылгы өҥүнэр элбэҕи эппитэ. Дьэ холобура, холобура биһи маҥан диибит. Бу маҥан холоно элбэх баайа өҥнөрдөөх. Кэрэ, кэрэ, саһыл кэрэ, кубар аҕас диэн. Ала диэн баар. Ала диэн сиэр ала, хара ала, угас ала диэн сылгыны. Дьаҕыллаах диэн баар буолар, ол сылгы иккэрдэ буол моойунан ыллардаах буолар. Дьаҕыллаах дииллэр элбэх буолар сылгыны. Үксүн бу биһиэхэ биһи дойдубутугар сур өҥнөөхтөр элбэхтэр, сиэр өҥнөөх. Оннуттан сылгы сорох араас ойуулардан этэр буоллахха ураанньыктаах, туоһахталаах диэн баар буолар. Илимэс диэн, дьаҕыллаах, аны буолла сирэйигэр муннун аннан ойуулаах буолан өҥүттэйдээх дииллэр. Ити курдук элбэх уонна мин арай сылгы өҥө олоҕу уларыйа турар. Холобура биһиги көҕүччэр сылгыбыт сааһыран бардаҕа кимэн хайан хаалар. Онон буоллаҕына билигин сылгыларбытын бэчээттиир буоламмыт онон билэбит. Холобура мин ыраахтан сылгыларбын көрдүм даҕаны ыраахтан көрөн билэбин. Эмиэ сылгыларым сылдьаллар диэммин. Өҥнөрүнэн дьүһүннэринэн атыырбын көрдүм да ол тураллар дии саныыбын. Наһаа интэриэһинэй бахпай өҥнөөх бу дьүһүннээх буолаллар эбиттэр. Элбэх дьүһүннээх. Сээбдэр онтон бу эһиги бу өр сылларга оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыккыт алын кылаас учууталынан. Бу манна эһиги бу оҕолору уһуйарга сылгы тематыгар элбэҕин пыкаанньыктарбыт эбиккит. Ону карты биһиэхэ сырдатып түһэҕит да? Оскуолаҕа үлэлиирдэммин оҕолорго сылгы туһунан тематыгар элбэхтик үлэлээбитим. Сылгы өҥүн үөрэтиигэ сылгы туох туһалааҕын эҥин диэн уонна балан ПК-ҕа олоро кытыннара сылдьыбытым. Ол онно эмиэ оҕолор үрдээн сылдьа кыттыбыттара араас уруһуйдарынан маннык сыл кыра оҕолор буоллахтара начальник класс оҕолоро. Онно буолла бу олоҥхоҕо ат оруола диэн темаҕа Иванова Алеша наһаа чэпчэки тиилээхтик кыттыбыта. Итиэннэ буолла бу биһиги аппыт диэн аппыт туох туһалааҕый, хайдах өҥнөөҕүй Кини майгыта-сигилитэ хайдаҕый диэн темаларга араас кылааснай чаастары, тематическай уруоктары ыыталлар этим. Сээп. Алексеевна, бу миинэр миҥэ диэн мээнэҕэ эппэттэр. Дьэ бу эһиэхэ мииниллэр аттааххыт да бэҕэтигэр? Биһиэхэ мииниллэр аттаах этибит, Харачаас диэн, наһаа чычаас, аҕабыт токуруугуна сылдьан сылгыларын сылгылыыр этэ. Вот, ол, ол аппыт буоллаҕына оттон Сүүрүктэ диэххэ сөп этэ, манна улууска ыһыахтарга сүүрэр этэ. Уонна туохха бултуу-алтыы барарыгар постоянно ол аты мииннэрдээччи. Холобура ат буккан сылдьалларбыт да атынан. Сээбэ онтон буона бу аты миинэр эһэ анаатыгар туохха туһалааҕый? Аты миинэр оттон туһата элбэх буолла. Айылҕа сразу таххаҕын, дойдуну, сири-дойдуну көрөҕүн, Уонна разминка буолла да толоро сылдьар диэн эттэ. Дии саныыбын. Отиэннэ билигин ипотерапия диэн тигэрэ оҕолорго игин куораттарга тимиинэрэллэр итимэ туһалаах буолуо дии саныыбын. Киһини элбэтэ сынньанар, уоскулаҥ буолаҕын, ону таткын таптыы мэрэ көрө сылдьар буоллаҕыҥ дии. Биири дойдуну көрөҕүн, сылгыларгын көрүөххүн сөп, айылҕаҕа сылдьаҕын, бултуу-алтыы бараҕын. Тардынар атах курдук буолар. Сөп онтон дьэрэ бу уруккуттан диэххэ дии сылгы иһиэлинэн элбэх бу оҥоһуктары оҥороллор, дэбиирилэр да буоллун, сапсыыкалар да буоллун. Һэп бу сылгы сиэлэ киһи доруобуйатыгар туохха туһалааҕый? Киһи доруобуйата сиэл, кутурук туһалаах диэннэр да билигин элбэх араас оҥоһуктары оҥороллор. Дэбиирдэри эппитин курдук ол сапсыыканы иҥин. Оҥороллор оттон уонна элбэх итиһэлээкэлэрин оҥороллор дьоно массаж игин диэн аттаатылар киһи уонна бу бэйэтэ сылгы ити эмтээх диэн этэллэр сылгы сиэлэ кутуруга. Сөп онтон дьэ эрэ бу сайыны уруйдуур биһиги саха дьоно биир сайын бырааһынньыктаахпыт дии биллэн турар үрүҥ тунах ыһыах. Дьэ онно буоллаҕына бу үрүҥ тунах ыһыахха биир интэриэһинэй тэрээһининэн буолар ат сүүрдүүтэ. Эһиги сүүрүк аттаах этигит да? Биһигитин миинэр миҥэбит аппыт харачаас сылгы аппыт сүрдээх үчүгэйдик сүүрэр этэ. Элбэххэ миэстэлэһээччи. Аа миэстэлэһэ дьибитэ Ньурбаҕа сүүрбүтэ, манна да сүүрэрбит. Себа тэһибээҕит сылгыга олорсо сылдьыбыккыт да? Дьэ мин ол маһаама хомойорум диэн сылгы олорбоппуттан бэйэм таһыттан көрө сылдьабын. Онуттан сүбэ-ама биэрэбин. Эдуард эһиги эмиэ бу таһынан спонсорствонан дьарыктанар эбиккит дии. Ол туһунан биһиэхэ кыратык сырдатаххыт да? Үөрэммит, үлэлээбит оскуолаба оскуолам агрошкола буолар. Ол онно кини юбилей 95 сыллаах юбилейыгар нэһилиэк ыаллара элбэх ыал убаһа бэлэхтээбиттэрэ. Ол онтон биһи да хаалсыбатахпыт, биһи дьиэ кэргэн эмиэ оскуолабытыгар убаһа бэлэх ууммуппут. Ол билигин сылгы үөрэ буола сылдьаллар. Итини таһынан бу биһи нэһилиэкпитигэр үһүс төгүлүн Дьөһөгөй оонньуулара диэн күрэх ыытылынна. Ол онно аҕабыт аатын үйэтитээри. Ньурбачаан баһылыгынан Степан Баһылаев хопхуос генеральнай директорынан үлэлээбит Григорьев Моисей Семенович аатынан анабыл бириистэри убаһаны бу сатабыллаах удьуор сылгыһыкка уонна эдэр сылгыһыкка диэммит биһи спонсордаатыбыт убаһанна. Сөп. Ол курдук, Эдуарда Алексеевна сылгы иитиитинэн дьарыктанар эрэ буолбакка, кини бу именно сылгы тематыгар элбэх баҕайы бу иллэҥ кэмигэр дьарыктанар үлэлэрдээх эбит. Сөп. Ол курдук, көрөрбүт курдук бу статуэткалар, алмазная мозаика, хаартыскаҕа түһэрии, араас оҥоһуктар. Онон баһаалыста Эдуарда Алексеевна биһиэхэ билиһиннэрэҕин да? Оттон дьиэбэр иллэҥ кэммэр олорон эрэн Бу сылгыны наһаа сөбүлүүбүн. Ол иһин ол, ол тематыгар барыта дьиэм иһигэр оҥоһуктар иҥин бааллар. Бу маннык мозаиканы оҥорбутум хаһы даҕаны эмиэ сылгы темата. Итиэннэ буоллаҕына бу кэнники сылларга сувенир хомуйабын. Бастаан бэйэм хомуйбутум, онтон билигин аймахтарым барыны билэннэр бырааһынньыктарга бу сылгыны аты бэлэхтииллэр. Манна араас дойду аттарыгын бааллар. Элбээтэ дьон туттан тахха баар, да дьиэбэр өссө бааллар мантан. Вот араас оҥоһуктар. Диэн буолла бэйэм сылдьан эрэммин сылдьан эрэн хаартыска түһэрэрбин наһаа сөбүлүүбүн. Ону буолла бу маннык сылгылар түһэрт бэйэм сылгыларбын түһэртиибин, хороҕор атын да сылгылар түһэртиибин. Бу ходуһаҕа, сыһыыга сылдьар кэмнэрин түһэртээбитим. Бу маннык бу үчүгэй байымньаах сиэр ала кулунчукта тураллар. Ото конечно маны мыһанаба түһэрэгим хороор уустуктардаах. Энде хааман кэллэххэ сылгыбат куотан хаалар. Ол иһин дьэ мин били массыынамна сылдьан эрэ үөмтэрэн тиэмин аа-дьуо били хайаабакка эрэ соһуппакка эрэ сылдьаммын түһэрэ сатыыбын. Уонна буолла бу үөрэтэрбэр кэпсиирбэр даҕаны бу холобура наһаа үчүгэй өҥнөөх булчукта тураллар дии сиэр ала диэннэр бу. Үһүөн биир баайымнахтар быһыылаах. Үһүөн майгыннаһар өҥнөөхтөр бу биир атыыр оҕолор ол иһин туоннуктар буоллаа дии. Манна эмиэ дьэ бу үчүгэй өҥнөөх биэлэр бааллар сиэр ала ити турар. Бу бу сиэр ала да? Сиэр ала диэн турар. Өҥнөөх буолар. Бу холобур манна били сылгылара ханна баарый? Бу турар быһыылаах иннигэр. Атыырдары диэн? Атыырдара. Атыырдара. Э бу икки сирдэр о. Э бу дэрэ. Аха. Сөп. Наһаа да үчүгэй дибай айылҕата көрөр. Бу сибэккилээх. Сибэккилээх хонууга. Наһаа үчүгэй. Онно боло бу кыһыҥҥы темаҕа түһэрбитим. Бу бу элбэх хойуу халыҥ хаары хаһаннар аһыыллар онно маннык сылдьаллар да биһиги ылларбыт. Итиэннэ Бачаан нэһилиэгин олохтоохторо үс сыллаахха улахан панно оҥорбуттара. Ол панноҕа буоллаҕына мин кыттыһаммын эмиэ кыбытыылаах тиийиигэ кыттыспытым. Ол кэнниттэн буоллаҕына эмиэ сылгым тематын ыламмын бу маннык бу маннык оҥоһугу оҥорбутум, тикпитим. Бу буоллаҕына хороҕо кыбытыылаах, уонна хороҕотто бу аппликациянан оҥоһуу диэн. Бу тигэргэ сүрдээх ыарахан батта. Уустуктаах, хатаабак киһи эмиэ урут наһаа истэмэк киһи буоламмын ыарахаппытым, онтон аны кыргыттары тэтэннэр игин кинилэр көмөлөнөн итиппитим. Итиннэ буолла бу кэлин бу быйыл буолла маннык Мозаика сувенирдары оҥорон эрэбин. Бу буоллаан эмиэ кылтан, сиэлтэн оҥоһуллар. Харысхал тематыгар. Мохоллор манна бу харысхал массыынаҕа да иилиниэххэ сөп. Оттон дьиэҕэ да иэххэ сөп. Дьиэҕэ да иэххэ сөп. Наһаа үчүгэй. Бу үрүҥ маҕан иилинэн оҥоһуллубут да. Сур оҕуста. Наһаа маҕан буолта. Сээбдэр уонна бу маннык билиннэр аҕам да ким хантан аҕалбытай диэбит. Бу баллартан бэлэхтэр бары. Дьөһөгөй оҕото. Дьөһөгөй оҕото барахсан дьоро күҥҥэ чааска дьиэ кэргэн дьоллоох олоҕун түстүүтэ, баай байылыат холумтанын билгэтэ буолуохтун диэн тураннар бу миэ быраатым бэлэхтээбитэ. Бу буолла турецкай ат турар. Турцията буоллаҕына эмиэ бу биһиги курдук хайдары чаппараактаахтар ини эбитэ. Турцияҕа диэн ылбытым. Буоллаҕына оскуолам директора Анна Егоровна бэлэхтээбит өрдөөххө кыра аттары. Маны буоллаҕына Марха кыыһа оҥорбут этэ. Бу билигин буоллаҕына ханна ити туой курдук материалынан оҥороллор эбит. Оттон билигин кэнники элбээтэ араас оҥоһуктар. Көрдөхтөрүнэ миэхэ бэлэхтииллэр билигин. Сөп, наһаа үчүгэй, Эдуард Алексеевна. Онтон бу биһиги эдэр ыччаттарбытыгар, биһиги эдэр бу Ньурбачааммыт нэһилиэгин олохтоохторугар тугу баҕарыаҥ этэй бу сылгы иитиитин тематыгар? Нэһилиэгим дьоно сэргэтэ оттон сылгылары куруук элбии турдун. Онно буолла оҕолорун сыһыараннар эдэр ыччаттар эмиэ сылгы иитиитигэр иҥнэн иһэллэр эбитэ буоллар диэн баҕалаах баҕа санаалаахпын. Оттон бу сылгы сылгыбыт элбээтэн биһи байылыат олохтоох буолар буоллахпыт дии. Онон күн күн баччааҥҥа мин оҕолорбор, сиэннэрбэр сылгы этинэн, аһынан олох куоракка ыытаммын хааччыйа олоробун. Вот. Онон бу үс сыллаахха бэйэм дойдум, дьүөдэм ыалларын былыргы холкуостаахтар дьоннорун-сэргэлэрин түмэммин уонна архыыптан материал буламмын бу өйдөбүнньүк курдук кинигэ таһаарбыт кинигэ таһаартарбытым Хордоҕойум барахсан диэн. Бу холкуоспут Ньурбачаан холкуоһа 15 сылы төрүттэммитэ уонна Ньурбачаан нэһилиэгин 180 анаан. Манныктан Бу иһигэр бу кинигэ иһигэр туох кэпсэнэрий холобура? Бу кинигэ буоллаҕына бу бэйэм олорор түөлбэм ыалларым тустарынан кэпсэнэр. Нэр уонна биһиэхэ Эдуард Алексеевна бу кэккэ боппуруостарбытыгар эппиэттээбитиҥ иһин барҕа махтал тылбытын этэбит түмсүү норуот айымньытын дьиэтин аатыттан уонна өссө төгүл эһиэхэ баҕарабыт уһун дьоллоох олоҕу, кытаанахтан кытаанах доруобуйаны уонна барҕа махтал тылбытын өссө этэбит.